Pamiarsa, sayan nincapnyane pangrauh sabeh tur kelembaban udara ring Buleleng ngawinang DBD mawali ngejejehang. Buleleng katuriksain munggah dados zona merah panglahlah DBD. Dasan krama ring Desa Kerobokan, Kecamatan Sawan, keni DBD. Punika mawinan kelompok relawan nglaksanayang fogging antuk nees kasusnyane. Kepala Desa Kerobokan Putu Wisnu Wardana maosang daweg Maret warsa 2025 sampun wenten dasan krama sane matamba ka fasilitas kesehatan sangkaning gejala DBD. Manut dane, kantos mangkin wilangan kasus nyansan maweweh tur penampennyane patut digelisang kalaksanayang. Di 2 bulan lalu sudah hampir puluhan yang terkena DBD di wilayah Desa Kerobokan. Terus sampai saat ini. Jadi di sekarang itu yang terindikasi, ya, terlibat itu ada satu yang baru kemarin udah pulang dari rumah sakit. Jadi Nah, Pak Mekel, kalau dilihat nih masalah Nyelehin saking panglalahnyane, paiketan saking desa digelis mapidabdab. Putu Wisnu ngaptiang wantuan fogging majeng kelompok relawan. Puniki mamargi mawinan tata cara fogging saking pemerintah muatang galah sane sue. Sawatara relawan sane kapimpin Ketut Putra Sedana nglaksanayang fogging. Kahanan inucap wantah pinaka wentuk uratian ring sajeroning ngwantu nees tetegenan krama miwah pemerintah tur ngaptiang krama sida manggih kahanan sane sehat. Iya, simpel aja bahwa masalah kesehatan adalah tanggung jawab kita bersama. Apalagi saya selaku dokter tentunya paham benar bagaimana sih masalah kesehatan, khususnya dampak daripada demam berdarah yang dipengaruhi oleh karena musim ini. Buleleng adalah daerah yang memang memiliki resiko tinggi untuk terjadinya demam berdarah. Inilah salah satu bentuk dari kita bersama LDC, partisipasi kita untuk ikut meringankan masyarakat dan juga dari pemerintah itu sendiri. Manut dane, prakanti pantaraning samian baga krama dahat kabuatang antuk nambakin panglalahnyane. Putra Sedana ngawewehin efektivitas fogging kawasanain ring kawentenan bahan bakar sakadi solar. Dane ngaptiang wenten sokongan saking pemerintah, utamannyane ngwantu logistik ring lapangan. Yasri Yuli, Bali TV.